Ekta historic development de Mon District la Tizit Subdivision aro Assam la Charaideo District ke connect kura Namtola Bridge, nohoile bi manu khan pra Hamilton Bridge kwa, kuntu to British time de bana ase. Finally, aji 82 years piche de purana bridge to bangai kena nutun banawole ase. Itu bridge to Tizit te thaka manu aro Charaideo te thaka manu laga ekta lifeline ase. Kuntu de last 82 years te bishi ghatna khan hoi thakia ase. Kote accidents aro manu dukh pa bi bishi pai kena ase. Ekta afsos kotha to Namtola Bridge to Nagaland la Mon District karne iman important bridge thaki kena bi kineka itu bridge banawole 82 years luise, itu ekta dangor kotha ase. Aji tate thaka manu khan lagi thaka fulfill kuria to Tizit la SDO Civil Tumbemo Tsanglao karne ase. SDO pra manu khan dukh pa dikhi kena itu bridge banawole National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ke proposal dise aro 4 din bitor te approve kuri dise koise. Poila, poila para thaka to. Ena bonai, notun bonai, bhale ase, khushi ase. 4 mahina karne bon hobo, manu khan olop dikdar to pabo. 4 months karne? Ha, ha, ha. To public olop dukh pabo na to. Hoile bi bridge ahai bhal to. Ahai to bhal ase, ene koi. Bhal bonai dile to, kile main mala tu, ene border road ase, to main highway di ase etu la, Mon District karne to. Bonai dile bhal ase. Lage. Dile bhal ase. Etu sob karne etu na, public aru sob karne etu. Hoile khushi ase na? Oh, khushi ase. Aru etia moikhan logote connect kuri kena ase, itu manu kun pra itu bridge to etia bhangai di kena nutun banawole la motivate hoi kena tai ba itu initiative loi kena etia SDO Civil, Tizit Subdivision la Tumbemo Tsanglao logote phone line de connect kuri kena ase. Aru tai ke itu khan hudi sabo ki kina itu proposal to kina bhabi na tai ba dise, hurdles khan ki face kurise, aru etia tai la mon bi kina ase, shanti pai kena ase nai, itu khan hudi sabo. First of all, sir, thank you so much, Hornbill TV ke join kura to. To sir, sida question de aibo, itu bridge 82 years piche de renovate nohoile bi bhangai kena nutun banawole ase. Kineka kuri kena, how did you proposal to kina frame kurise aro itu NHIDCL khan to itu picture de kina ai jaise, sir? Thank you for the question. Itu bridge to from time to time itu to bhangi thake. Itu gari overload kurina jai thake. To time to time to overweight load to napari kena bhangi thake. To moi bi aha ja kuri thake. To looking at how unsafe the bridge is, yes, I was just looking for an opportunity. Etu kiba ekta kuribo parile, enaka bhabi thakise. So etu time te, since last year, etu bridge along with the highway, etu NHIDCL tahan laga, tahan ke handover kuri dise. Enaka hoina, etu December, in the month of December last year, bridge to ekbar collapse kurise. Aro kinaka kuribo na enaka bhabna thakise. DC moi jin bi kotha kuri rakhise. So DC told me to write one report regarding this bridge, how to go about. So moi bi bhabna kuri kena etu report to condition khan kina kina ase etu with the technical consultation khan thaki kena report ekta banaise, tate ekta proposal dise, etu Bailey bridge ekta ahile bhal hobo naki ena kurna with more load capacity olop bishi laga ena kurna dise. Ami bi iman expect bi kuri thaka nai, etu December 19 te dise, to hobo na nahobo, but just hoping that if ene iman jaldi to nahobo naki ena bhabise, but ene dina to thakise. Within 4 days etu approve hoi jaise. Ena kurna etia etu meetings khan bi hurdles koise koile, yate business khan bi bishi thake, business interest khan bi bishi thake, commercial hub nishina ase district to. To tahan lote bi any consultative meeting after meeting, etu civil society khan lote bi different rounds of meeting thakise. Ene hurdle as such to face to kura nai, nohole bi just to harmonize each and every interest. Etu to, etu bridge to public interest karne ase koi kena tahan ke bujai dise. To tahan bi cooperate kura shuru hoi jaise. Ena kurna aji to, fortunately, aji to etu aji last din hoise bridge etu laga. So etia to aji para bhanga shuru hoise. Etia to in a span of 4 months, notun bridge ahi jabo. So etu to ekta Mon district aro Charaideo khan nimite bi, it's like a prayer answered. Aro ami khan sob khushi ase that after such a long time, etu notun bridge ahibo with more weight capacity, which will help the people in the long run. Thik ase, sir, olop we'll go back to history, sir. Kile koile last year bi itu bridge to collapse hoi kena manu dukh bishi pa do dikhi paise, aro Hornbill TV pra bi broadcast kurise Namtola bridge to collapse hoa time te. Itu time te aro ekta video dikhise kote manu khan nijor takhan ba tax lui kena manu khan ke bridge khan cross kuru de. Itu nohoi kena Namtola bridge la history saise koile to itu green plywoods khan thaka karne takhan bishi bhag to takhan nijor responsibility lui kena takhan ba itu time to time itu renovation kuri thake. Itu alag side te saise koile apni itya mention kura nisina leaders aru civil society organizations khan bi crowd funding khan bishi kuri kena itu bridge banai dibo, nohole bi boulders union khan ba bishi itu collection khan kura la itu. So itu khan la puisa collection kura do tate la manu khan ra. So do you have any report ki itu puisa khan kote jai thaki kena ase and what were they doing with all that money up to now, sir? Tahan itu collection crowd funding kuri kena to repair to kuri thakise tahan bi from time to time, with the help of the industries, green ply khan hoise koile bi, tea factory industries khan hoise koile bi, tahan mila mili ena to kuri thake. But itu I feel like itu collection bi bishi bishi dangor sum to nathake. Ene 2-3 months, 2-3 months to aru biya hoi thake. Aru itu the money which they raise, itu to tahan ekdom long term, like the amount to iman bishi to napai to replace a new bridge, iman tak laga to nathake. So it was, I feel like it was beyond their capacity also. So ena hoina to ahi thakise. Acha, sir, itya ekta olop personal question hudibo, kile koile officers khan do, they come and they go. Hoile bi a lot of officers have been SDO Civil in Tizit, and that Namtola Bridge 82 years karne thaki kena ase. Hoile bi what apni la nijor la dimag te, like, apni ki bhabi kena, like, what was your motivation behind ki hoile bi itu Namtola Bridge to moi thaka time te moi banao? Kile koile alag tate saise koile to leaders, MLAs khan, they've been there for quite some time. Hoile bi ena initiative loa do, it took Thungbemo Tsanglao to actually take this initiative and make a report. So what made you do it? Aru kina kuri kena icha how happy are you feeling ki acha icha to kam shuru hoise koina? I'm really happy indeed. It's like ene surprise nishina ekta package nishina pa nishina khushi paise. I would say, like, moi hi, I think I was lucky that I was here. Because earlier, like I said, the itu bridge to, it was not with the NHIDCL. Aro last year, May, June enaka te ami la state government ba NHIDCL ke hand over kuri dise because itu rasta to national highway hoi jaise. Itu karne national highway la custody te etia to national highway NHIDCL khan laga ase, to tahan ke di dise. So I feel like moi, I came, like, during the right time. Ene poila bi manu khan try to kuri thakise pare, but NHIDCL nishina resourceful, like, fund bishi thaka eneka to ami khan la state khan to kitiaba to napari jai. Etu karne I should say, like, ene moi hi luck bhal thakise, ene right time te ahi kena ene opportunity pa to. Aro yes, etu moi aha time te para bi, poila para bi mon te to aha ja kuri thake. Yes. Etu I really felt like etu bridge tu iman unsafe ase, iman bhoi ase. Etu to anytime bhangibo pare to eneka ekta bhoi. So etu to public khan karne bi, like, anyone can be unlucky. Ene luck biya hoi kena, bhangi kena kiba kibi hoise koile etu to nohobo koina, like, every time I cross the bridge, etu moi mon te ahi thake. Ena hoa to opportunity bhal paise, NHIDCL khan laga engineers khan hoise koile bi, china jana sathi khan thakise, to mohan discuss kuri thake. Aro ami la DC bi ene, he was also very concerned about this. Acha. So, etu meetings after meeting etu khan to chuli thaki na, etu right time te ene happen hoise. Acha. So, NHIDCL la kotha kurile to Nagaland te NHIDCL khan la to naam huni kena to olop to manu khan olop bishi bia pai nohoile bi ekta image to takhan la olop kharab hoina ase. Kile koile utu Kohima la incident aru itu piche te Peren la te takhan controversy thaka karne. Hoile bi itu this Namtola Bridge NHIDCL ba sa to kiman fulfilling ase aru takhan ba bi kina help kuribo aru itu project la estimate cost bi uku jankari dibo paribo nai na, sir? Itu project la cost to moi bi itu refer kuribo lagibo. Moi document ekta thakise, but itu kote rakhi dise, I have to search. Okay, sir. But like I said, NHIDCL khan to resourceful ase, and then they are very responsive. Yes. Itu time to time, ene ki time te lage, tahan kam khan to pat pat kuri thake. Itu, like, the past controversies, itu khan to eneka bi ase, like, all the roads were converted into highways, aru tahan ke handover kura to ajikali hi handover kura karne, itu poila laga structures khan, poila laga risk factor thaka khan, they inherited all those. So, utu karne olop manu khan pra alag light te tahan ke olop sabole na nisna hoise. But I feel like they're very efficient. Yes. Aro one is any projects, they do it, like, very sincerely. That's what I feel. Acha, sir, alag side te saise koile to Union Minister for Roads and Highways, Nitin Gadkari to tai bishi kam kuri ase. India te bhal rasta khan, especially highways khan to bhal banai kena itu economic development through roads hole. So, apni la bhabna te bi itya to NHIDCL khan pra itu project to handle kura piche te, do you feel that life of the people there in Tizit aro Charaideo, itue nohoi kena, mokhan la nijor ministers, Mon la MLAs, nohoile bi Mon la itu officers khan, takhan bi itya tu Mon jawole, Mon aram thakibo na itu bridge bana piche te? Definitely thakibo lage. It's not just the bridge, but I can see a lot of improvement even in the road quality also. Poila to koa nishina, like, national highways, PWD national highways, state government khan pra sai thakise. Aro lack of funds, any funding to iman nathake state laga to. But itya to, from Tizit to Mon, itu ja khan bi, even though it's just maintenance, bishi, bishi bhal pra hoise. I've visited Mon, like, 2014-15 khan te bi ahise, 17, 16, 17 te bi ahise. Roads were, like, etu time te to bishi biya thakise. Hoile bi itya to, it just takes, like, 1 hour to reach Mon from Tizit also. So, like that, any improvement to bishi dikhi ase, and I hope that they will keep up the good work. Aru manu khan karne bi bishi subida hoi jai ase itya to. So, ene khushi ase. Acha, sir, to itya to bridge la itu dismantling to itu bhangai dia la to shuru hoise. So itu government pra bi noile Mon la administration pra ki advisories khan di kena ase, and what is the expected time of completion of the bridge, sir? Expected time of completion to 4 months ase. Aro advisory to recently mohan issue kuri kena ase. Itu Namtola Charali tate pra itu Ladikhar jai kena tate pra Jaboka Road ahi kena itu diversion ekta ase. Ena hoina Tizit te Pendom Junction te ola laga route ekta ase. It's like approximately 8-9 kilometers nishina hobo. 30 minutes, it takes 30 minutes to traverse that route. So, ene 4 months karne etu inconvenience to olop bear kuribole to lagibo, public khan hoise koile bi, because etu to long term solution bhal ekta nimite ase, so they should also understand. And itya tak to we can see cooperation, like, from the CSOs as well. So, ene, I hope that etu, we are also hoping, and aru koa nishina NHIDCL and their partner companies tahan to reputed firms khan ase. So completion time to 4 months ena hoina ase. But we will ensure that it gets completed on time. Because after 4 months to monsoon shuru kuribo, kam bi kuribo naparibo. So we are working in such a way that it will, before rainy season, etu to bridge to usable hobo, serviceable hobo, enaka hope kurina bohi ase ami khan. All right, sir. Thank you so much for joining Hornbill TV. Aro itu information dia do, aro on behalf of the people of Nagaland, especially Mon aro Charaideo de, I think all thanks to you, kile koile apni la initiative pra itu bridge to finally ula ase, aro itia moikhan bi, we hope ki future de itu, itia to Namtola bridge la accident nohoi kena a gateway for development la ekta report banai thakibo, sir. Thank you so much, sir. Okay, welcome, welcome. Pleasure. To itu thaka ase SDO Civil Tizit la Thungbemo Tsanglao, kun pra itu specially initiative loi kena itu Namtola bridge kuntu 82 years karne thakise, finally aji takhan bangai di ase nutun bridge banabo karne. Itue nohoi kena tate itia Tizit te thaka manu nohoile bi Mon te thaka manu aro Assam te thaka manu khan la bi ekta lifeline do itia do strong structure hui jaise, dilapidated structure nohoi kena. Aro itia NHIDCL khan pra involve hui kena takhan hope kuri ase, akha kuri ase ki tate la thaka manu khan bi ekta mon aram thakibo. To SDO Civil pra koa nishina itu bridge to expected time of completion to 4 muhina ase. To itu 4 muhina karne tate thaka manu khan to olop dukh to pabo. Hoile bi itu 4 months khotom hoa piche te tai sir pra bi koa nishina itu before monsoons to complete hui jabole la bhabna ekta ase. To next time August phale pra tate pra berai ase koile SDO Civil Thungbemo Tsanglao ke please mon te rakhi kena tai ke bi dhanyabad dibole la ekta akha kuri ase.